bidan datang pasti tadudi imbah anak keluar hanya datang nyaman banget inya beranak suah nomor 3 tuh hendak berkerudung lahir. Kenapa hendak berkerudung? Umanya akan ingat bacol salawar juran toh saking nyamannya beranak. Untung abahnya rahatan ada dia nyalaki kasih pacol nang itu kita anak lamas itu toh Masya Allah lah luar biasa pian orang bahari ada japa longsor beranak tonang sangkalang sangkaling tampurung si bulu-bulu jangan tahalang jangan tapaling lakas nuju luang nang babulo berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tuh ada japa longsor kayak itu. Acara yang selanjutnya yaitu ceramah agama yang akan disampaikan oleh Tuan Guru kita sekitar dan seputar maulidnya Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kepada beliau ulun persilahkan. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Dosah baihu dosah baihu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makan litadhkiri maulidi sayyidi waladi adnan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad Habibir Rahman wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil mizan. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wassahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Kita bersyukur storing kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada siang menjelang sore hari ini kita dikumpulkan oleh Allah di tempat yang mulia untuk mengingat insan yang paling mulia, seorang manusia yang sangat-sangat sempurna, seorang manusia yang sangat-sangat mulia, seorang manusia yang ketinggian makomnya tidak ada sesiapapun yang bisa mengalahkannya, mulai sejak zaman dulu kala sampai kapan saja tidak akan pernah ada sesiapapun yang bisa mengalahkan kesempurnaan, kemuliaan, ketinggian pangkat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memang baginda Nabi itu manusia tapi sidin kada kaya manusia biasa. Dalam syair disebutkan Muhammadun basyarun walaysa kal bashari bal huwa yakutuhu wan nasu kal hajari. Nabi Muhammad itu manusia tapi kada kayak manusia lainnya. Ibarat batu, Nabi kita itu kayak batu yakut, sedangkan manusia yang lain kayak batu kerikil. Yakut seigi larang harganya, mun batu kerikil seigi adalah harganya, dada harganya, mun satrak hanya larang. Batu yakut amun baandak di tanah ambil orang karena orang tahu berharga. Mun batu kerikil tuh bahamburan di tanah adalah nah akon mambil dada karena inya murah.
kada berharga. Nah, itulah ibarat perumpamaan Nabi kita Muhammad dibanding dengan manusia yang lain. Ketika sebelum baginda Nabi diutus ke muka bumi ini, orang-orang yang ada di muka bumi, khususnya yang ada di seputaran Jazirah Arab, itu mengalami masa patrah, kekosongan para nabi. Karena nabi-nabi yang lain itu diturunkan oleh Allah, diutus oleh Allah hanya kepada Bani Israel. Jaka kayak Nabi Zakaria, Nabi Yahya, Nabi Isa, ini diperuntukkan untuk Bani Israel. Adapun di daerah Arab kada ada nabi. Mulai zaman Nabi Ibrahim hanya ada nabi ketika zaman Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ketika mengalami masa kekosongan para nabi itu, ternyata banyak masyarakat yang mengalami zamanul jahiliyah, masa-masa kebodohan. Di mana masa-masa kebodohan yang terjadi, apakah artinya orang-orang seputaran situ bungol masalah dunia? Kada. Buhannya tuh masalah dunia nomor satu pian. Orang Quraisy, apalagi Quraisy, namanya aja Quraisy. Tahu lah pian artinya Quraisy? Tahu kada lah? Quraisy itu bahasa Arab. Sampai-sampai kata-kata Quraisy itu dijadikan satuan mata uang. Apa biasa nang tukar apa nilai tukar mata uang tuh di TV kors. Biasalah melihat kabar pasar. Bobohan mempedagang emas tuh wajib nonton gitu. Karena melihati turun naiknya dolar. Jadi bila dolarnya turun, emasnya turun juga. Karena bila dolar naik, naik juga. Ini turun kalau harga emas nih. Turun. Harga berapa jar? Pokoknya turun. Harga emas wah ini. Ah, mana nang berduit bagus, banyakin nukar emas wah ini. Karena bila larang hanya jual. Ini rahatan turun. Nah, biasanya satuan mata uang itu ada di ujungnya kalimat kors. Kors itu diambil dari Quraisy. Quraisy itu artinya orang-orang ahli bisnis, orang-orang panduitan, orang-orang sugih. Makanya bagus ngarani anak Muhammad Quraisy, Muhammad orang panduitan. Ah, lakas sugih pian. Ngarani aja anak Quraisy ada bapak, bagus Quraisy. Jadi waktu itu nang bungol ini bukan masalah dunia, tapi bungol masalah agama. Main judi nomor satu, mabok pak iyanya, main bibinian sudahnya. Bahkan zaman itu tuh masih zaman dimana bubuhan kaum Hawa, kelompok apa namanya bubuhan bibinian kada ada harganya. Dilahirkan ke dunia hanya untuk melahirkan. Paham kapian? Jadi pemuas nafsu belaka. Itu tuh zaman sebelum Nabi Muhammad diutus untuk jadi rasul. Banyak kemaksiatan terjadi. Sampai-sampai apabila ada anak bibinian lahir, dikubur hidup-hidup. Karena dianggap memberi supan. Dan beri supan. Pokoknya bila lahir binian pajal lurang hidup-hidup. Kada tahu nangis ke apa ke pokoknya pajal oleh kuitannya karena dianggap malu bisi anak binian. Bila bisi anak lakian kada itu mulia hebat. Kecuali pada saat lahirnya Nabi Muhammad di mana tahun 571 Masehi, ketika tahun gajah itu semuaan bibinian nang batianan melahirkan anak lalakian. Ya adalah disebut dalam rawi wa muntu aliqat tuh. Fi amihi bukan.
wa kullu dabbatin li Quraisyin nataqat bi fasihil ibarah mu'linatan bi kamalil bisyarah wa ma min hamilin hamalat fi dzalikal 'am illa atat fi hamliha bi ghulam min barakati wa sa'adati hadzal imam. Wa ma min hamilin, tidak ada daripada orang nang batianan. Wa ma min hamilin hamalat fi dzalikal 'am, nang inya batianan pada tahun itu illa atat fi hamliha bi ghulam, kecuali melahirkan anak lalakian. Mim barakati wa sa'adati hadzal imam. Ini karena keberkahan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum Nabi Muhammad lahir, bila mau lahir bibinian pasti dipajal. Allah jaga tahun kelahiran Nabi Muhammad, tidak ada pembunuhan kepada bayi-bayi bibinian. Saat dimana dilahirkan Nabi kita Muhammad, bibinian berataan bisi anak lalakian. Itu mukjizat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ketika dilahirkan ke muka bumi ini. Padahal sebelumnya anak bibini bila lahir langsung dipajal hidup-hidup. Kada berharga pian. Hin, kayak tubuhan pian bahari. Kada berharga. Bahasa kasar kami di kampung 3.000. Saking kada berharganya bibinian zaman itu. Saking kada berharganya. Tapi berkat datangnya Nabi kita Muhammad, datang syariat Nabi Muhammad, Allah mengulahkan aturan, disampaikan melewati malaikat Jibril, dipadahkan ke Nabi Muhammad, disampaikan kepada umat. Dan apa di antara peraturan Nabi? Di antara peraturan dan syariat yang dibawa Nabi, Nabi mengangkat harkat, derajat, martabat kaum wanita. Hanyar mulia bubuhan pian berkat Rasulullah. Lalu bibinian diperhatikan oleh Nabi, bilanya hendak kawin dijujur, berbagi warisan dapat. Ini kemuliaan nih kesan bibinian. Amon kami jadi lalakian kedada orang jujur. Mau ada binian yang jujur untung bener. Kami nan jadi lalaki menjujur buhan pian. Mengatakanlah jujuran tuh jangan larang, karena jujuran paling berberkat itu jujuran yang paling murah. Itu tuh arti paling murah tuh ya mahar misil lah. Nang saumpama lan orang di benua, jika misal orang di benua 20 juta juga seorang, salawi juta juga. Jalakiannya kada kawa salawi 15 aja ada oke aja juga, kada sugih di jujuran juga. Beberkat pian bela jujuran tu murah. Lawan pasan ulun alih bener pandir sasak anu nih hidung sasak. Lawan jujuran itu ingatakanlah nama nang hendak kawin atau nang masih ada bisi duit jujuran disimpani sapaleh. Apa tujuannya guru menyimpan duit jujuran? Satu, duit jujuran itu bisa digunakan untuk maobati laki. Pian bisi laki penyakitnya kada mau ampeh-ampeh, tohok dan bawa tatamba medis sudah, non medis sudah, tatamba kampung macam-macam sudah, kada mau ja ampeh, tambahi pakai duit jujuran. Kayak apa menambahinya? Random lah duitnya minum makan. Kada, duitnya tukarakan ke obat. Konsultasi dengan dokter, laki ulun nih penyakit apa obatnya, bayarnya pakai duit jujuran. Insya Allah laki pian lakas ampih. Nah itu satu padilatnya duit jujuran. Nang kedua, duit jujuran itu padilatnya gasan laki berusaha nang jatuh bangun tuh. Usaha laki bangkrut, berusaha bangkrut, jatuh bangun. Coba pian masukkan di dalam modal berusaha duit jujuran. Jaka laki itu berdagang pintol, bermodal 5 juta, 2 juta setengah duit biasa, 2 juta setengah duit jujuran, lakas sugih pian. Insya Allah jadi bos pentol, bisa juga jadi bos tomat atau napa. Itu tuh berkat duit jujuran. Nah makanya ibu-ibu nang bisi anaknya hendak kawin, beri saran kepada anak, duit jujuran jangan dihabiskan. Ini behimat besi siwa palaminan 4 hari aja pacolurang.
menyewa palaminan 30 juta. Nah pak pahabaran diduduki warai mbah nyerakai orang begembaran jaka nukar kalambu nukar nang tilam seadanya aja sisanya simpan nih kayak itu orang paham kah? Nah tuh insya Allah bila pian berusaha laki pian tuh duitnya ada duit jujuran pian memberi lawan insiden lakas laki pian sugih. Nah kayak itu lambat pang jaguru ni medahi habis dampun kami. Ada ulun menyampaikan ini utamanya gasan nang belum kawin atau yang mau kawin lagi. Nah itu jadi kalau anu nang anak janda-janda nih hendak kawin lagi itu wah ini janda masya Allah lah janda semakin di depan luar biasa. Apalagi bubuhan jakem beh ada kisah panjanda kambang luar biasa tuh pang anak kada belum leh dicerai oleh lakinya awak bungas masih itu biasanya nang bujang kalah pamor wan janda nih karena janda tuh liwar pian ujar aja bang ujar kenapa? Tapi ada standarisasi nasional artinya harus masuk hitungan standar. Oh iya agak muha kada tuh begaya aja lah. Aman lah ya was itu yuk bibinian dijujur dalam Islam imbah itu pulang bibinian dalam warisan dapat walaupun dapatnya kada sebanyak laki-laki lalakian 2 bahagi binian sabahagi aja tapi jangan dipadahkan kada adil itu adil pian. Kenapa lalaki guru aja dalam warisan maka tak banyak lalakian banyak nang diongkosi misal pian nah bisi anak berdua anak lalakian dapat duit 200 juta anak bibinian dapat duit 100 juta ini sama pada bujang ulun prediksi insya Allah tadahulu anak lalaki nang 200 juta tadi habis duitnya. Kenapa? Satu anak lalaki ini bujang mun inya hendak kawin inya harus menjujur bininya berkurang dah 200 juta tuh belum lagi kena imbah kawin menyediakan sandang pangan papan gasan bininya tempat tinggal banyak tanggung jawab. Walhasil kalau bai ingatan insya Allah tada hulu lalaki habis duitnya daripada binian. Nang binian bujang tadi dapat 100 juta pas lalakian hendak orang berdatang dijujur orang bertambah betnya duitnya. Islam tuh adil aja pian. Nah itu dalam warisan bibinian dapat itu aturan dari Allah karena memuliakan kepada bibinian. Dalam rumah tangga bibinian dimuliakan diberikan batasan-batasan kepada laki sekira-kira kada semena-mena dengan bini. Ini Islam nama atur. Makanya dalam sigot taklik itu pian bilanya tuntung kita nikah sudah ijab kabul ulun terima menikahinya dengan mahar sekian-sekian tunai sudah sah maka ada perjanjian biasanya kalau kita nikah di kantor urusan agama itu ada namanya sigot taklik yang dibaca oleh pengantin lelaki ditandatanganinya apa diantaranya persyaratan yang ditulis di situ saya sebagai suami berjanji satu menggauli istri saya dengan baik muasyarah bil ma'ruf sesuai dengan aturan syariat Islam apabila saya meninggalkan istri saya 2 tahun lamanya pertama tuh kayak itu bini ditinggalkan lakinya 2 tahun kada dahbar hilang Bang Toyib hilang 3 kali puasa 3 kali lebaran abang tak pulang-pulang sepeser surat tak datang 3 kali puasa 3 kali lebaran abang tak pulang-pulang sepucuk surat tak datang Bang Toyib itu lah lagu Bang Toyib bahare
2 tahun aja jatahnya ninggalakan bini itu. Bini syaratnya bininya kada ridho, syaratnya bininya kada terima. Amun bininya narima apa guru itu lain urusan. Aku aja bininya 10 tahun kalau lakiku ninggalkan, aku tetap setia menantinya, nah itu lain urusan. Sarah pian nah yang sanggup hama hadang inya ada binian nang kada sanggup. Aku jarnya jangan kan ditinggalkan 2 tahun, seminggu aja aku nih kada tatamu laki mau dah. Ada binian nang kayak itu kada terima, boleh inya mengajukan kepada pengadilan agama. Hakim, naib, ulun ini sakit hati, kenapa? Ditinggalkan laki, kada ada habar, mbah pang napa aja naib? Ikam hendak napa? Ulun kada rela, ulun minta keadilan buhan pian sesuai dengan janji. Bila bini bayar 10.000, kemudian artinya diserahkan kepada Badan Amil Zakat Nasional, tindakan selanjutnya diserahkan kepada pengadilan agama. Jatuh atau bisa talak 1 toh. Nah, karena laki melanggar perjanjian atau laki tidak memberi nafkah kepada bini 3 bulan lamanya. Kalau tidak salah itulah 3 bulan lamanya. Dohir kada dinafkahi, diberi makan kada, tukarakan baju kada, kasihan. Diulahkan tempat tinggal kada, imbah itu pulang diberi nangin tu kada. Nafkah batin deh. Bini kada rito, bini boleh menggugat, itu hak bini. Atau laki menyakiti tubuh bini, bemasak karau panci tawakakannya kabuha, manyanga iwak talalu masin iwak rahatan panas tawakakannya kabuha, latup muha bini, ditampar bini, dihantam, ditinjak, disuntul. Bini boleh mengadu, ngerti disuntul, dijotos, nah suntul ngarannya, ditinju. Bini kada terima, boleh mengadu, Islam melindungi itu. Sekira-kira jadi lalaki jangan semena-mena lan bibinian, nya ada lelakian nang kayak itu, maka Islam melindungi ini. Nah berkat Rasulullah pian bubuhan pian dilindungi oleh agama Islam. Andai Islam kada maatur itu habis buhan pian kayak budak tuh bang sakahandak lalakian. Tapi Islam mengangkat memuliakan derajat bibinian. Syukur kada pian, syukur adanya Nabi Muhammad. Bah jaka kada desidin tahu maka tahu ngawara lagi apa lagi kena kau bahas lagi. Untung Rasulullah mulahkan aturannya, untung benar pian. Datang Rasulullah membawakan syariat. Apa disuruh Nabi? Bibinian disuruh menutup aurat. Apa fungsinya nutup aurat? Kegunaannya, kemanfaatannya untuk melindungi diri pian. Kenapa? Yo maka bibinian ini perlu dilindungi karena bibinian ini perhiasan. Nang menyambat perhiasan Rasulullah. Ad-dunya mata' wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Dunia itu adalah perhiasan, perhiasan yang paling bagus ada di dunia wanita yang salehah. Itu perhiasan dunia yang paling bagus, binian yang salehah. Hanya istri salehah jeruma iraman perhiasan dunia. Hanya istri salehah. Di balik kerudung wajahmu bersembunyi. Nutup aurat tuh disuruh karena binian di perhiasan. Arti perhiasan tuh apa ya? Ngarannya perhiasan pasti memberi kapingin. Bukan pian ini perhiasan karena sejatinya di badan pian, di awak pian itu perhiasan. Maka banyak lalakian nang maincar lawan pian karena pian di perhiasan. Dan ini sudah tabiat manusia. Tabiat manusia mulai dulu sudah tabiat lalakian kada cukup melihat binian hanya dengan melihat, kada puas mun kada menjapai karena ini perhiasan. Nah Islam melindungi itu. Sakira-kira pian jangan dilecehkan orang, sakira-kira pian hidup tenang, hidup nyaman, tutup aurat jari Islam. Lalu misalnya pian memprotes, gerah guru kada nyaman kalubut berjalan gelibur kada nyaman. Memang pamulaan terpaksa, lama-lama jadi terbiasa.
Coba aja pian, kenapa Pak? Pakaian deh, yang penting turuti aturan agama. Bakarudung baik-baik, yudnina alaihinna jalabibihin. Ulur kerudung itu sampai ke bawah, minimal sampai ke bawah dada. Ulur kerudung pian sampai ke bawah dada untuk menutupi perhiasan yang ada di dada. Ditutupi pakai kerudung. Ya kecuali Allah Ta'ala beri perhiasannya memang mencolok benar. Udah guru aja ditutupi tetap kelihatan nah itu. Ampun pian, udah. Ada kalau dia apa-apain lagi, jangan kaya ban kawa dikimpisi. Itu kan kawa tuh sudah pemberian Allah Ta'ala gitu, inya kancang-kancang paham aja kalau lah. Rajaki sudah ninto disyukuri, Tuhan memberi. Nah kada sama ada na artinya mahintalo bejarang bagus, tapi ada saatnya kena hintalo bedadar neh kan layau pandir ya Allah ya Rabbana. Summa radadnahu asfala safilin, kami bulikakan ya Allah ikam tabulik kayak bahari pulang. Bahari asalnya awak kita lama, sudah tuh hakina lama juga. Bahari awak kita nih pindah kandur. Lagi kakanak tuh kan awak kita lama, kada tapi kancang benar. Kena bila tuha kayak itu pulang kandur. Kandur. Jadi nang bungas itu pas anom aja. Ya memulai bujang, ya taruhlah sampai 40 tahun itu puncaknya kebungasan dah. Lewat pada 40 itu mulai dah aduh hai. Kecuali memang menjaga diri lah, merawat diri. Makanya pian kada mustahil mendengar manakib Siti Khadijah. Siti Khadijah umur 40, Nabi umur 25 mengawini 40. Amun kayak kita orang biasa itu kada nyaman dah didengar. Itu orang biasa, tapi ini beda. Kenapa beda? Sayyidah Khadijah orang sugih. Kada usah pian memandang kepada Siti Khadijah, orang sugih di Indonesia aja umurnya lebih dari 40 orang masih berabut hendak konsidin. Lihati IP Tamala LP Sukaisih itu nini itu sudah toh, itu lettingannya Roma Irama itu lettingannya LP Sukaisih. Roma Irama raja dangdut, LP Sukaisih ratu dangdut. Tapi lihati LP Sukaisih masih kancang, sigar, bersih. Kenapa? Orang berjaga sekali tulak ke salon berapa puluh juta, berapa belas juta bayarnya. Berjaga beturang nang serum nang dimasukkan ke pipi ini nah. Beturang yang mahal-mahal. Kalau kita ya anggaplah nang 500.000 masuk sebilah sini, masuk sabutol sini sabutol 500.000 sebutol. Beturang bisa nang berapa juta sebutol. Wajar beturang itu. Ya lah. Tuha tapi masih luar biasa. Kan zaman orang berduit juga leh. Pokoknya hidup ini berduit nyaman pian, bil fulus kullu syai'in tambus. Dengan pulus sabarataan bisa ditembus. Itu nyaman orang berduit ya Allah. Tapi mun kita nang ya Allah awak kada barawat ngene bebaya nang sudah lewat ya pada sedikit aja udah tak karucut lirut apa lagi bahasanya, karena kita juga nang kada menjaga. Kita juga kayak itu nang kada menjaga. Sama nang rancak kada menjaga nih lalakian bang. Kami nang lalakian nih biasanya satayuhnya jarang berjaga, dan lalakian tuh jarang ke salon, jarang. Jadi kadang-kadang kerutan itu lakas timbul. Umur anom masih tapi tak kerucut dah. Itu memang biasanya kayak itu. Makanya harus juga pian bila ke salon tuh bagus dua laki bini lah. Bawa misalnya kemana salon mana nyambini menyalon laki nyalon juga. Nyaman itu memanjakan diri, mensyukuri nikmat Tuhan lah. Kisah duit banyak nih lah, kisah duit banyak nikmat Tuhan tuh disyukuri. Mun duit kada banyak jangan meninggadah orang sakit hati pian. Nyamannya aja orang ke salon sehari 15 juta. Awak kada berduit jangan ninggadah orang, jangan cari 15 juta, cari 15.000 ginta paneng. Itu kan tergantung kepada takdir masing-masing. Kalau Allah Ta'ala takdirkan pian sugih, ya syukuri nikmat Allah Ta'ala itu. Nah jadi tutupi aurat bujur-bujur, sekira-kira pian itu selamat. Apalagi wayah ini baju-baju syar'i itu kada ketinggalan zaman, kada ketinggalan artinya kada pacang disambati orang kuno, kada.
Karena baju syar'i ini tampilannya harat, bahkan harganya tinggi-tinggi. Baju syar'i ini, orang baju biasa harga ya anggaplah 200-300, tapi ada yang syar'i main 5 juta satu style dengan kerudungnya. Ya Allah, ada nang kayak itu toh, nang SSS toh. SSS toh, S pangkat 3. Ya Allah, sekali bungkus berapa Mbak? 4.900.000. Kerudungnya lawan bajunya. Harganya aja luar biasa. Kawa manukar ngintok bajunya nutupi aurat. Wah, luar biasa pian. Bagus. Artis aja makai nang itu Citra Kirana. Makai itu olahnya. Luar biasa. Misalnya kawan nukar nginto atau nanta murah pada nginto tapi syar'i nampian pakai. Ini melindungi pian daripada kejahatan. Kalau pian balahai keluar rumah, ngerti lah balahai, bebuka ibarat iwak paisan tuh iwaknya di dalam dibungkus pakai daun. Selama inya bebungkus pakai daun, kucing garong itu paling wani mahingot-hingot di higa daun. Nah inya mahingot, ada kan ada iwak di dalam paling kayak itu menyelungkar kedua nih belum. Amun sudah iwak pais tuh bebuka, ada kisah kucing garong, nah melihat parakinya terus langang sedikit aja ngam tungamnya. Itu yang terjadi ketika bibinian kemana-mana, aurat ditampayakan, rambut kemana-mana kada bisa ditutup, tampaha kelihatan, buah dada bebuangan, bebuangan gratis, siapa aja nak melihat. Ini orang mudah dijahati orang. Karena bila dijahati orang lalu ma'adu kenapa ikam jaman japai aku jar pelecehan seksual gini jar aku kada terima. Kenapa juga maka membuka bah guru jangan mau kayak itu jadi dasar lalakiannya lanjut napian kada tahu kata tabiat lalakian. Tabiat asli lalakian itu kada sanggup ma'arit mun melihat nang kayak itu. Jadi mun hendak lalakian salamat kada ma apa-apa pian menutup pintu orang, paham kada kah? Dengar kada talingannya kayak itu orang lalakian nih jangan diumpan nih. Mun diumpan nih napanya ada pian hantamnya tarus tiwas mau umpan nih apalagi berduaan wani tulakan kujuk-kujukan ke situ kamari berduaan ngaleh biar menjaga. Bila sudah berduaan lalaki lawan bibini nang kada mahram konslet lakas konslet mulai jabara rabaan bajajapayan tangan misal itu mulai konslet inilah mulai nyosor, akhirnya nyosor kemana-mana kah udah. Kalau sudah hanyut apa yang terjadi? Nah hal-hal yang kada diinginkan terjadi, itulah maka disebut Nabi yabshuwaz zina, mendekati kiamat tersebar zina di mana-mana. Apa akibat zina tersebar? Karena pergaulan bebas pian. Banyak kuitan wayih ini kehilangan ayam abut mencari, kehilangan anak santai aja. Kemana jurang anak ikam tula tahu jenya dudukan di taman tadi berdua wan ayangnya mendukung anak berpacaran. Tanggung jawab lo pian jadi kuitan kayak itu. Tanggung jawab ahli ibadat pian hendak masuk surga pian, tapi anak pian kayak itu, anak pian dimasukkan ke neraka, inya kada terima, protes lawan malaikat tarikakan mama ulun kada terima masuk neraka sorangan. Kenapa aja malaikat? Mamamu pak ibadat bujur pak ibadat kalau bisa nagur aku juga. Akhirnya ditariknya pas umanya masuk neraka juga. Naudzubillah min dalik. Makanya jadi kuitan tuh berat tanggung jawab pian bisi anak bibinian lebih berat tanggung jawabnya. Makanya bila bisi anak bibinian Rasulullah menyuruh lakasi kawinakan, jangan belalambat. Ini terlalu banyak palile, ngerti lah palile, terlalu banyak lakon. Orang ada hendak berdatang ditolak, inilah alasannya. Aku jar kada mau ngawinakan anakku muka dalam sultan. Bukan sultan ngarannya, orangnya artinya tajir, miliarder, hartawan, jutawan. Kalau kada sugih, aku dah akon ngawinakan anakku. Bu, kekayaan tidak menjamin selamanya bahagia. Kada menjamin boy. Banyak nyatanya orang sugih
rumah mewah kayak istana tapi perasaan kayak dalam neraka. Banyak kada kesugihan menjamin kebahagiaan, tapi kebahagiaan itu bisa didapat saat dimana kita bersama pasangan kita bisa sama-sama mendekatkan diri kepada Allah. Akur itu bahagia, biar rumah halus seakan-akan dalam surga. Pembesuhan lantai paring, makanan hari-hari iwak karing, tapi kawat akur heng, itu bahagia kayak itu hidup. Daripada rumah mewah, mobil mewah tapi tahutang sing banyakan, di rumah bakal lahir terus anak kadadena warasnya, rumah kayak neraka. Dan biar makanya orang bahari itu bisi pitua sebelum manajak rumah macam-macam diandaki orang bahari dulu. Ibarat rumah basemen itu pas maandak peletakan batu pertama macam-macam diandaki orang. Ada nama andaki 7 macam daun, yang mana daun ini kegunaannya dingin apabila dipakai, bila dikasayakan ke awak dingin. Daun-daun nama macam-macam tuh dipajal di bawah tanah. Tapaulnya aja orang sebagaimana di daun ini bisa mendinginkan, mudahan nang dalam rumah ini dingin nyaman didiami kayak itu orang bahari. Kena hendak kena ditihang dipasangi intan lantakan supaya artinya rumah ini bagus benar, rajaki nyaman naik ke rumah. Orang bahari kayak itu najak rumah ada beberang. Pas sudah baangkutan rumah pindah rumah nih, apa yang pertama kali dimasukkan ke dalam rumah? Beras, uyah, gula, mana bahan sembako dimasukkan. Sekira-kira nang di rumah nih makanan terus, gambar orang soleh supaya rumah berberkat. Kayak itu rumah tuh ditamatakan dulu baca Quran di dalamnya, sekira-kira mendiam ini nyaman. Karena rumah kita apalagi ampun maaf, rumah lawas kosong, hantu isinya pian. Tamatakan Quran, insya Allah berjauhan nang kada baik. Kayak itu orang bahari. Ada kita wah ini kada beresih di rumahnya, diaman guringan langsung di rumah. Lah pada lu kada nyaman kan makanya nyaman pian mau hidup tuh berilmu nyaman, kada asal-asalan. Nyaman itu akhirnya bisa bahagia. Kayak itu janganlah terlalu milih, jangan terlalu milih masalah jodoh tuh. Dia orang tuh habahari pilih-pilih tapi pilih bangkong. Dia orang tuh habahari tuh pilih seikong berdatang tolak, seikong berdatang tolak, seikong berdatang tolak, sampai 40 dan berdatang kada tolak terus. Ujung-ujungnya nangkap ke 41 dan berdatang siapa? Barangnya dibawa ke saruan kada purun. Kenapa? Cuma sudah tak kawin itu pang gara-gara terlalu pilih. Nah makanya lihati aja, apalagi nang berdatang nih nah dirumuskan Rasulullah, orangnya paham agama lah kasih nerima. Di mana toh ikam sekolah ulun buai lulusan pondok sudah 2 tahun yang lalu ulun lulus. Ini ulun sudah mulai berdagang, merintis usaha kecil-kecilan lah kasih terima. Inya paham ilmu agama nyaman, inya meirit anak pian kayak itu orang. Nang ini patokannya bila kada bawa mobil Alphard kedakon narima. Ungah bener. Bila mau nambah datang pakai Alphard narima, tahu pada menyiwa. Akalani orang, ibah narima baya tak kawin pas pakai super kijang budrek, kijang kapsul. Dikira aja ba Alphard pas bekijang kotak nginto. Nih, apa bungulani orang tahu pada mata duitan. Makanya jadi kuitan jangan kayak itu, pian, jangan kayak itulah. Apalagi misalnya nang berdatang nih tuan guru, jangan kada diterima. Lah kasih pian nerima. Tuan guru berdatang, berkah itu. Ada gegempangan. Apalagi Habib nang berdatang, lah kasih terima. Mencangangi muha tuan guru aja kayak apa pahalanya? Wa nadharuka ila wajhil alim khairun laka min alfi farsin tasaddaqta biha fisabilillah. Mencangangi muha tuan guru dengan pandangan mahabbah, pandangan cinta, itu pahalanya melebihi daripada sedekah 1000 ikung kuda. 1000 ikung kuda kali 20 juta aja seikong, 20 miliar. Kawa didapat mencangangi muha tuan guru aja, apalagi jadi bini tuan guru. Untung mulai kepala sampai batis kawa dicangangi. Yalah. Nah, itu untung. Makanya jangan bala-lambat bila tuan guru hendak. Nah, itu lah kasih aja. Jangan kada diterima kasihan si Din. Iyalah.
anu je guru kayak apa mun ulun baparak lawan pian je guru insyaallah ulun tarima pian nah kayak itu lakas bagus kayak itu tapi kada apa lah je guru jadi nang kedua oh kada apa guru siap aja jangan nang kedua nang ketiga gen sanggup nah, bagus kayak itu ya lah tapi adalah nang sanggup dede harapan kisahnya pandir di tengah orang hakon aja jadi nang kedua sudah dikawini sidin harau na manguluh juga be sidin na bulek ka wadah bini tuha kenah Jepang ja wadahku dulu jana anom nih tetep cuma nang karancakan ya bisa sambunyi juga sekolah anu nang wani-wani rajin tuh bisa sambunyian jarang ada yang wani terang-terangan kalau paguruan ulun itu pian masya Allah 3 bisi bini wehene nang mangawinakan nang ketiga tuh bini sidin berdua mendatangkan lawan nang bujang deng hakonkah ikam kawin lawan laki kami laki kami berdua sidin 2 ada bisi bini nang berdua nih mendatangkan pulang hakonkah ikam kawin lawan laki kami jar nang nomor 3 nih mun pian sana ulun ayo han kawin hanya tanggal 12 tadi kawin han julun norpian hanang kawin Raja Kisidin ya lo Raja Kisidin nang kayak itu tapi kebanyakan binian ini kada mau pang narima nang kayak itulah jarang ada binian tuh binian ahli surga itu insyaallah masya Allah insyaallah bang lah karena bisa artinya lawan laki itu luar biasa benar hajat laki hendak kawin lagi kawinakannya itu pian kawa kayak itu untung benar jelah untung benar kayak itu apa abahnya hajat pian aku jalaki hendak babini ayolah kasih nah ulun datang akan nah mana pian hendak biannya tinggal tunjuk mana hendak tinggal tunjuk kada bertunjuk lagi kawan tapi kira di masjidnya adalah na sanggup lah adalah na sanggup ngawin akan laki ada na sanggup lah ada na sanggup lah ada na sanggup lah han dada lah kok bertaan dada bertaan ngalih cari nang sanggup tuh han itu pang ya Allah ya Rabbi nah jadi bu anak bibinian nih dilakasi aja ngawinakan jangan berlambat aibnya genal kalau kami lalakian ini berisi aib kada terlalu berat ampun maaf lah ada misalnya seorang laki-laki mahamili bibinian nang mahamili ini adalah bekasnya kada ada tapi bibinian nang dihamili bebekas kada nah maka bila kada sampai hari aja mau keluarnya saban hari begonol kada mau hilang dalam parut kecuali orang-orang tertentu bisa berkimpis bakajut parut imbah para arinya hanya bebulik pulang ke dalam 4 bulan hilang di parut sekali hilang 4 bulan pas umur 4 bulan hilang babaya 5 bulan kemudian begenal langsung tapar anak ada nang kayak itu bagus bener tapi kada de pang nang karancakan nih bila sudah mulai begenol bebangkak pusat anu dana apa ada bungkas di pusat begenol sampai harinya pasti keluar paling 1 mat 6 bulan paling sedang 9 bulan kebiasaan paling lawas 4 tahun orang batianan tuh paling lawas 4 tahun 4 tahun orang paling lawas batianan siapa yang suah ditiankan 4 tahun Imam Syafi'i itu dalam parut 4 tahun Imam Malik dalam parut 3 tahun itu kisah bahari mun wahini jangan mahadang 3 tahun lewat pada 9 bulan seminggu aja lewat jak balah buannya pasti ada bawanya nang kaulin situ kah kemana buannya bawa balah dokter aja lambat benar keluar aja belum lagi nya mahwat amunnya hendak mahwat kita keluar nah mulainya di dalam neba udak-udaknya hendak keluar mulai dah tuh keluar ciri nah iya dah sadang aja dah santai sudah nak pinggang asa nang nih asa hendak pacul pinggang ya lo kenapa
tahunya dikira pian ulun kada tahu kah? Ulun ini berpengalaman menghadapi orang beranak. Suah ulun hendak mati dikacak bini tahu lah. Pastinya rahatan mahajan gitu. Nah di sini nya bepingkot. Nah, makanya kan kalau di lapas lagi orang rahatan dan kayak gitu nah. Mengacak di sini ya ulun hendak mati pian. Aduh, ya ulun iya benar. Kan kayak itu bang, tuh bini ulun yang pertama tuh beranak kayak itu. Melahirkan anak pertama. Kayak itu nya beranak, masya Allah lah. Ulun melihat bibinian kayak ini jo ulun mama bahari sakuyuhnya beranak akan seorang. Nangis ulun bian melihat bini beranak tuh nangis. Kada kemarit banyu mata, maulah nyaman. Nah, pas maranak akan gini nah uyuh benar bian la ilaha illallah. Macam-macam sudah pitua mau orang bahari itu macam-macam le palungsor beranak digminume. Men arwah nini itu bacanya la ilaha illallah turun budak di patapaan, la ilaha illallah turun budak di kalimpunan, la ilaha illallah turun budak umpat di air, la ilaha illallah turun budak kada barasa diberi Tuhan dang kuasa berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Siapapun minum banyu palungsor barian nini ulun bahari kada ada nambah operasinya. Mbah minum langsung taparana. Bahkan ulun ada bisi sapupu saking lancarnya inya beranak 3, 4 anaknya kada suah bebidan. Bidan datang pasti tadudi imbah anak keluar hanya datang. Nyaman banget inya beranak. Suah na nomor 3 tuh hendak pakerudung lahir. Kenapa hendak pakerudung? Umanya kada ingat macul salawar. Juran toh saking nyamannya beranak. Untung abahnya rahatan ada. Dia laki-laki kasih pacul nang itu kita anak lamas. Itu toh sabupulon toh. Masya Allah lah luar biasa pian. Orang bahari ada aja longsor beranak tonang sangkalang sangkaling tampurung si bulu-bulu. Jangan tahalang jangan tapaling lakas nuju luang nang babulo. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tuh ada juga longsor kayak itu. Tapi itu ampun orang kampung. Ampun kita kada Hanna waladat Maryam wa Maryam waladan Isa ukhruj ayyuhal maulud bi kudratil malikil ma'bud. Nyaman tuh beranak itu dalam kitab. Tapi jar orang bahari nang itu tadi bacaan ampun orang bahari. Hen kada nyamanan orang hendak beranak. Kada mau tapar anak juga. Ayo jebidan. Manoy nyalake nurut salawarmo. Pacol salawar, jangan bersalawar, batapih aja. Langkahi binimu 3 kali. Wah, napa-napakah pitua orang bahari? Lah 1, 2, 3. Sampai 3 kali bulek jurang. Malangkahi bini. Han itu orang bahari pitua macam-macam. Habis lulungkang bukai jah, lawang bukai. Anu tutudung bukai. Sakira-kira nang ni mau juga tak buka. Macam-macam pitua. Orang bahari itulah pitua nang kayak itu. Membukai lulungkang busia beranak ari malam kuyang warana ke rumah. Ada usaha nak kayak itulah. Intinya orang beranak tuh uyuh. Kayak itu ulun menyaksikan kayak itu jualan bibinian beranak ya Allah uyuhnya uyuh bujuran uyuh. Kayak itu bahari jar hati umma maranak akan saurang melihat bini aja kayak itu pian. Imbah melihat bini nang kayak itu uyuhnya beranak asa kada purun pian. Asa kada purun menyakiti inya. Asa kada purun. Pas parahatan beranak tuh asa kada purun pang. Asa kada purun uyuh bini ma aranakakan. Saurang ni tahu tanam. Inya bilang ya Allah, ada na asa hendak behira aja beranak tuh. Asa hendak behira jadi ya bidan hira akan hak. Ada juga nang kayak itu. Dasar bujur ada nata behira rajen. Han kasihannya bibinian beranak. Belum lagi maarit nih. Parut nih bakursit. Dipasangi na babet sekira-kira parut kada kandur itu gin kandur seikit masih pisit tuh bebebet apalagi nang kada sing babet-babetan langsung berjalan lingkang kayak itu imbah beranak bah kalau ko wara kalau ko kada nyamanan orang imbah beranak le bahira aja mun dasar kada hendak bahira jangan dihirakan mahajan behiman keluar paparutan apa habar nah han lalakian kada nyamanan lalakian naik bini beranak ngatakan kena bila bebine ada nyamanan bini beranak tuh tahu kah uyuh makanan baarit salah pemakan maok bian
kada kawa tamakan tarung buririt kada kawa. Tahu lah tarung buririt, tarung pipit, bahasa kalua tarung buririt. Tamakan itu aja pian dalam masa nipas pasti mau. Nah kepala asa hancur, raum kada kau bangun mau. Nah, mun arwah nini bahari tatambanya banyu aja. Ya arwah nini bismillahi hayyun qadratullah. Hayyun menyediakan kehendak hambanya Allah. Darah gaurah hampadu Rasulullah. Mana yang kuning, mana yang putih, mana ya Rasulullah. Tawar Allah, tawar Muhammad, tawar baginda Rasulullah. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bila orang yang bangkidam itu ampeh mau. Oh itu arwah nini bahari meninggal dan nini. Cuma ulun mewaris ilmunya, tapi ulun baca kada manjur. Itu orang tuha bahari itu luar biasa pian. Kan kata kawa pembarangan pemakan. Ulun lehati binian bah baranak dek. Iwak harwan bejarang. Leh, iwak harwan bejarang hari-hari iwak harwan bejarang. Awak bau harwan. Jadinya an uyuhnya bibinian bah baranak. Lalakian nyaman banget. Ya Allah ya Rabbi. Ada na 6 bulan, ada yang 9 bulan, ada yang 4 tahun. Paling lawas 4 tahun. Nah, ini ganal kada aibnya. Kelihatan kayak itu pian. Mulai inya batianan sampai 9 bulan, ketahuan berataan. Nah, maka dari itu dilakasi. Bila ada anak binian lakasi dikawinakan. Apalagi lawan lalakian nang soleh, nang baik. Jadi pada intinya Rasulullah datang membawa agama Islam. Mobil khusus pembicaraan kita hari ini, Islam mengangkat harkat martabat dan memuliakan kepada kaum wanita. Apapun aturan untuk wanita dari Islam, sejatinya ini untuk menyelamatkan kaum wanita itu sendiri. Pahamkah? Apapun yang dirumuskan oleh Rasulullah, diajarkan oleh ulama, itu intinya untuk keselamatan kita sabarataan. Paham Bu Ibu? Paham aja kah? Adakah nang kada mengerti? Paham kah barataan? Paham, sudah paham ampihan kita. Iya sudah paham apalagi. Intinya Islam itu agama yang sangat indah, yang sangat memperhatikan keselamatan pemeluknya dari dunia sampai akhirat. Itu intinya sudah. Siapa yang membawa ini? Kada lain kada bukan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka bersyukurlah kepada Nabi, terima kasihlah kepada Nabi, rancaki mendengar kisah Nabi, banyaki memuji Nabi, banyaki membaca salawat kepada Nabi Muhammad. Insyaallah hidup kita barakah. Mudah-mudahan berataan hadir panjang umur, sehat walafiat, diluasakan rezeki nang halal, kabul berataan hajat. Nang mana belum kawin mudahan lakas kawin. Nang mana belum bisi anak mudahan lakas bisi anak. Nang sudah bisi anak mudahan anaknya berataan salihin salihat. Mudah-mudahan kita berataan ditakdirkan oleh Allah sebagai orang yang hidup bahagia, sukses, selamat dunia sampai akhirat. Hidup kita beriman, meninggal pun nantinya dalam keadaan membawa iman. Amin ya rabbal alamin. Terakhir ada pengumuman, itu ada foto di halaman yang kami bawa, itu duitnya digunakan untuk majelis yang tengah dibangun ada di Kelua. Jadi bila pian itu membeli artinya sambil beramal. Itu foto ulun sendiri, silahkan pian cek yang mana hendak pian miliki. Silahkan masukkan infaknya di situ. Harganya takone nang bajualan, pian bayar balabih lebih bagus lagi. Misal ambil sabuting bayari 100.000 bagus benar. Maka rata-rata kayak itu bagus benar kita. Nah, duitnya untuk kemaslahatan majelis yang ada di Kelua. Minta ridho minta halal kalau ada kesalahan dari penyampaian ulun, ada kekhilafan, kurang tata krama, kurang sopan santun, minta maaf, minta ridho minta halal. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.